Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añárar viewer ókkolor cúkuriya. Aziya kissú hotá hoiyúm de eçé beci dorhari hotá hoiyúm. Toi añára onora beggúne fúniyóre foila cúrut añár hotágan óiye de share gorón. Share goillé zaga mozin foóñsibó. Zetaráttu fúniyóre iberita hásil gorá foré, ítara fúni faribó. Tóile aziyar tarík óiye de 18 tarík, 5 mac, 2025. Foila cúrut ekkán ferecani hoói, zaga bozaga, zaga bozagattún Bangladecór, añárar Bangladec hoóde yián añárar lakkán, Rohingyar lakkán beci aman dec. Arkan decór mazé añára ze thaimor mazé naki Bangladecór mazé no aiyí, e thaimor mazé no uggúa maramari óiye, no honó ekkán muckil óiye, duñri Bangladecór mazé fara gile goi, añáráre honó hókumote, honó kiyé bisar goríbolla tuwai no faitó. Rakí diyó ar cúndor zaga yó faitam. Yíanolla buli, yíanor hátere, ar kessúr hátere no, yíanor hátere buli Bangladecólla ekkán ador muhábbot asé de, yíanottú añáttun kessú hotá hoitó mone hoór. Aziya Bárotor mazé zaiyóre Bangladecór ekkán azadi fotoka, azadi fotokagán garíye dholer, sép der, uñrer, endilla hálot ókkol dekílam. Yar age añárar uggúa Rohingya fuaye Bangladecór fotokaré uñijje de tálla añára dua abas tuliyóre nosiyot hísabe goijjílam. Añáttu yián ekkán sinta gorí de añí. Bangladec hoóde yián insaniyot asé de endilla pablik ola dec. Ze honó zagat duk far musolmane, foila cúrur mazé agottú abas tuli aiyé Bangladecottún. Yíanolla Bangladec hoóde yián beci insaniyot asé de endilla ekkán pablik dec. Endilla pablik decór kúndi rokto diyóre loiyé de dec. Ar e decór fotokaré zodi uñrile, sép dile, beca beci duk lagibo. Yíanolla hás gorí Bangladecór am pablikottu duk lagedde no, añáttu nizottú duk lagedde tálla, añí añárar aziya Daktor Inus sáror loiyóre muháteb óiyum. Bangladecór mazé Ercádor hókumot accíl, honó praniye Bangladecór fotokar uzu zogdi uñribo no uddúa sa, adoror nozore saiyé. Cék Muzibor hókumot accíl, adoror nozore saiyé. BNPr hókumot accíl, adoror nozore saiyé. Yián gozob, e gozob fán Bangladecór fotokar uore, Bangladecór am pablikor uore ijjot beizzot loiyóre kéladde yián zorur Allar torfóttu óiye, fafi, añárar Inus sár fafilla buli e ziníccán toiyari ór. Muúntu zaiyóre aró kessú óibo, aró kessú óibo de kiyá, ze zagar mazé Allar bot nozor fore, e zagar mazé dhoilla bodhoilla duk ókkol de Allaye. buzíbolla bóli. Yá yó añárár Dhaktor Yunus sár, tuñí hókumot kayem gorí lóti, hókumot tuáñre ostáyi diyé lóti, tuñí dec ekkán uddá no rakó, tuáñr ekkán Nobel Prize ólla. Tuáñr Nobel súl óibolla bóli, tuñí ekkán, tuñí nize foicá óla óibolla bóli, tuñí ekkán dec uddá no rakó. Ek lomborot kiyólla giyó de, yiánor hotá hoitó sailé, meén áiṭṭo de, meénnot goijjó de, Ruáingalla bóli. Ruáingare hon torika loiyóre decót diyum, ar Ruáingaye hon torika goillé deccán no faibó, deccán Mogore di faijjum. Ar tuñí yó e zatot accíla de tolla, tuáñr bafdada e zatot accíl de tolla, tuáñrttún Mogolla añára deccán Ruáingattú hári loi, siñoror bukottún, fuaindór bukottún maaré hári loi, baforé hári loi, mari féla hoódde, yá yó mesal endilla. Siñor ókkolor bukottún, théngottún meçigán hári loi Mogore dibolla bóli tuñí eéngorí dec bidecór mazé duñijjó de. Dec bidecór mazé duñri fottí ekkán decóttun miliyan miliyan thiañ loi loi giya gorí kafer ókkolor decóttun thiañ foicá ókkol loiyóre Ruáinga koumor fuaindór bukottú maaré adde baforé hári loiyóre tuñí kotol goijjó de tolla tuáñrore faf yián óiye. Anóle no óito. Faf yián Allar torfóttu ói aiyé de. Yián añárar Muhámmod Dhaktor Yunus sáror muhátek óiye de aññí iye ekkán. Aññí sópponot dekkí de, aró becá becí óibo. Yá sép dedde, yá garíye dholedde, óito fare oinno oinno dece fura dibo. Toóu fura dile añárar diloré buzái faijjum né? Añárattún Ruáinga koum hoó de íbattún insaniyot asé. Añára ze zagat zaiyóre ek gorác bát háiyi, ze zagat zaiyóre añára 1 gónta nirafot báfe, susto báfe añára tái faijjí, thíki faijjí, e zagalla añáráttu maya moto lage de tolla. Aziya Bangladecór fotoka no, añárár fotoka. Bangladecór aam pablikor fotoka no, háliga añáráró fotoka. Kiyá? Musolmani siffa, insaniyoti siffa. Toi yíanolla bóli aññí yián hoiyúm, añárár Muhámmod Dhaktor Yunus sár, one bála ekkán mosjidot góli, namás dua de honó tuñí hañsar nozó. Yián Bangladecór tuáñr elakar bútottún endilla information ókkol añára faiyí. Tuñí honó mosjidor hañsat zoóde noó. Tóile mosjidor hañsat nogileyó ya Allar Rosul báfiyoré dhoóñr ekkán bála ekkán mosjidot zaiyóre Allar hañsé toówa dilla gorí tuñí Allattú maf soó. Tuñí ziyán goijjó yián ekkán Alla nosóo de endilla ekkán ham óiye. Yiánolla bóli Allar hañsé tuñí kóma soó, Allar hañsé maf soó. Baade tuáñr decót, tuáñr uore, ar tuáñr uore nirafot, tuáñr ekkán ijjot ehteram beggún Allaye barai dibo. Kiyólla age Allattú maf saá foredde, Alla zodi maf nodile honikka maf di nofaré. Tóile yar baade zaiyóre tuáñttún fura Ruáinga koumor matár uottú át bulai luwa foribó. Tuñí foóila át bulai loiyó de íba thiañ hálal goijjó de. Thiañ hálal gorí Ruáinga koumor Zibá niki serak accíl, serak íbaré nifai dibálla buli tuñí kucíc goijjíla. Mogor na, honó hálotor mazé no nifibó. Honó hálotor mazé no nifibó serak yían. Bolke ehón aró baijjé. Bolke aró baribó. Yá Arkanor zobinot, yá Arkanor zobinor mazé dúdu balossor bonibó, e Ruáingaye dúdu balossor banaibó. Hámaka. Zendilla plan goríba goró duniyai loiyóre. Duniyai loiyóre zeto dhóilla plan goríyore ham goríba goró, mogor Ruáinga uggúa dud háde fuainde siyasot goré dé, endilla dón no óibo. Ruáingar fuain elóm hom óit fare. Elóm kiyólla hom dé, yían Mog ar de Bormaye Ruáinga koumoré jinosaid gorí aiyér dé bicí deri foijjonto. Onorá bála gorí zano dé éçe bútore. Onorá bála gorí zano dé éçe bútore, mogor onorá bála gorí zani baade yó e Ruáinga koumoré onorá becá deri óite lóti follow goródde hótom goríbolla. Ehón tuñí nize Mogoré honó kessúttu nofarí, Mogoré nize, tuñí nize Mogoré present siyasot diyó dé, buddí diyó dé, Ruáinga koumoré tui mariyó nofaribí, haçiyó nofaribí, nofúraibó. Ruáinga koumoré tui thiañ di diyóre, omok, tui thiañ foicá di di, ador muhábbot dahái dahái oinno decór mazé fasar gorí de. Yían buddí uddúa añárar Muhámmod Daktor Yunus sáror buddí. Ze zagat zobe zouk, ze zagat foóñsibó foóñsouk, Ruáinga koume e decóttu sai jihad gorí zaibó. Zuddó jihad e decóttu sai gorí zaibó. Mogor Ruáinga koume beggún hoi fare. Ruáinga koumottún houwán ehón decór bútore asé dé yíanor mazé, ínor mazé houwán jinosaid gorér. Ek lombor mazé network no raké Moge. Dui lomboror mazé ikká dikká loittó no der, uáicca mari féler. Tin lomboror mazé fottí din góliyoré fara fara zulúm ókkol, ottasar ókkol gorér fura Arkanot. Te yián zani fúni baade yó Ruáinga koumor serak nifái dito soódde, yiánor mazé dhoóñr ekkán Allar hañsé dhoóñr ekkán iya goijjó. Te yiánolla bóli tuáñr fafe Bangladecór mazé endila endila ódde. Ekkán hotá mone rakíba, maa bafe faf goillé fuaindóre fa. Decór razaye faf goillé raijjóre fa. Yá yó añárar Daktor Yunus sár, Muhámmod Daktor Yunus sár, tuñí faf gorónor dara fura Bangladecór mazé fafe dóijje. Faf ibá sáraito mone hoilé, aññí yián hoiyúm, aññí Bangladecór am pablik báiyaindóre, bóinaindóre yián hoiyúm, onorá abas yián tuló, e Muhámmod Daktor Yunus sároré toubá tilla gorí Allar hañsé guná maf saito. Yar baade decór faf yián sári zaibói báiyain. Ki añáráttu córom ladde, añáráttu fet furedde. Bangladecór fotokaré aziya Bárotor mazé rasta mazé bicái, garíye dholon, sep don, iín ekkán thop befar. Yián ekkán musolmanor dec. Bangladec ekkán musolmanor dec. Musolmanor ekkán fotoka, musolmanor, uggúa musolmanor gaar uore endilla zodi se hosto aiyédde zodi óile, ar uggúa musolmanottú zodi gairat no lagedde zodi óile, íba doiyos ói zaibói. Ítattú insaniyot nái. Etolla Ruáingga koumottú insaniyot asé de surotoré añáráttu dil hañder de tolla, córil hañder de tolla bóli, aziya tuáñre fura mesal diyóre, tuáñre fura yián, hotá yián hoói dilam de. Aññí acá gorí tuñí Allar hañsé maf soó, Allaye maf dibou. Allataala hoiyé dé, tuñí sára dinbór guná goilleyó, fañs ottó nuwás fori Allar hañsé dua soó, Allaye honó ekkánottú maf gorí dibou. Toi yíaiyó, tuñí zedin guná goijjó, tuñí yián duniyar uottú nuañçe de índila guná goijjó de tolla, duniyar uottú nuañçe de índila kosúri goijjó de tolla, Allataala óito fare maf uddá nogoríbou. Toi yíanolla bóli, one zeddúr faro, eddúr goríyoré, Allar hañsé tuaijjó óiyoré, Allar hañsé maf soó, faille Ruáingga koumor ziín néki mujahidin ókkol dóijjo, 100 hotó zon. Bangladecór muhájir kempottún Awami Lig kómota zaite kessú dóijje. Ehón tuñí aiyóre ziín néki dóijjo, iín sohokare ziín néki hókkani robbani mujahid ókkol, Arkanor zobinor mujahid ókkol asé, iínoré faille tuñí añárár Ruáingga koumor bukor mazé wafes firai do. Forannan loiyóre, mone hoilé baijjaiyóre, tuáñttú kúno morilé baijjaiyóre, adá horainna gorí óile añára Ruáingga koumor bukor mazé tuñí abar gólai do. Tuáñr modot ar kessú nosai, tuñí zodi ekkán modot gorí faro de zodi óile, Ruáingga koumor ziín néki mujahid asé, dóijjo, dabai goittó giyé tuáñráre azadi der, yían añárár kosúri, añára manilam. Kosúri óiye de yíanolla bóli, añára Bangladecór fura zedún néki am pablik óite dóri, hókumot óite dóri, montiri focácon óite dóri, beggúnottú hát zor gorí maf sai. Kiyólla? Añára giyí de tolla. Añára zodi nozaitám, yían añárár kosúri noóito. Añára gílam de, añárár ekkán kusal cóibo, añárár dhákor dec. En hoiyóre gílam deri, ocubida nái. Tóile añáráre faille, añárár mujahittún añáráre firai do, incállahu taala, fura Bangladecór ziyán óiye, ziyán óiyoré aiyér, iín ekkán uddúa notákibo, Allataala ódode agor cóon niyom gorí diba laibo. Acá gorí de aññí Bangladecór am pablik báiyain ókkol, onorá yíanoré buzíbolla kucíc goríba. Ar buzíyoré yían ki sóiyi náki nosóiyi, yían onorá yó kiyal goríba. Ar etók bosór zindigani goijjó de éçe Bangladecór fotaka loiyóre honíkiye nókela. Ehón kiyólla kelar, onorá eddúrot buzí faille beci behétor óibo, acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakí.